Siopadóireacht go fáil míle Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1 topic a Handouts. Rannóg Ailín agus Pól ag Siopadóireacht ag díriú bheartha Éisteacht. Level A1 topic 11 section 8 Ailín and Pól shopping, focusing on listening. Lamúna Cineálacha éagsúla Éadaí a ainm ólas a lurg agus a thabhairt faoi gha, tuairimíoch ar an uail, ag fífrí faoi chostas agus ólas a thabhairt faoi chostas. So naming different types of clothing, asking for information about color, giving opinions, and asking about the cost and giving information about the cost of an item. Ag an bhfuilgeog Ailín agus Pól ag Siopadóireacht uait don gníomhaíocht seo. You'll need the handout Ailín agus Pól ag Siopadóireacht for this activity. There's a link in the description box below to the handouts and the notes for the lessons. Ailín agus Pól ag Siopadóireacht. Éist le Ailín agus Pól. Listen to Ailín and Pól. Cur circle timpeall an ragor chlí in ngach chos. Put a circle around the correct answer in each case. Plushing to an veer ha or. You'll hear the sound clip twice. Ailín agus Pól a Siopadóireacht. Córá a héan. Fiach ar an ngúna seo. Nach bhfuil sé sin go deas. Ní Míle mé, tá sé anada. Well, céirt faoin sciorta deas dearg seo? Tá sin go deas ceart go leor. Cé bhéad atá €10 nó an 9 cent. Ó, tá sin an daoir. Níl sin déir. Sílim se go bhfuil sé sin séir. Fiachansa, tá 10 nó an 9 ar an gceansa. Agus níl sé deas ar choir be. Bhfuil tú chun é cheannach mar sin? Tá. Is smailm go mór é. Córá dó. Bhailim héin gansaí agus léana cheannach. Sin léana yes, Howlinson. Ciúcha ceann. An ceann buí in aice leis an gceansaí gurm. Cé bhéad tá €9 is tucha, agus nó an 9 cent. Tá sin séir go leor. Sin an ceann ceart mar sin. Cad fí the gceansaí? Ara lá cínte le. Sin, mar sin. Ailín agus Pól a Siopadóireacht. Córá a héan. Fiach ar an ngúna seo. Nach bhfuil sé sin go deas. Ní Míle mé, tá sé anada. Well, céirt faoin sciorta deas dearg seo? Tá sin go deas ceart go leor. Cé bhéad atá €10 nó an 9 cent. Ó, tá sin an daoir. Níl sin déir. Sílim se go bhfuil sé sin séir. Fiachansa, tá 10 nó an 9 ar an gceansa. Agus níl sé deas ar choir be. Bhfuil tú chun é cheannach mar sin? Tá. Is smailm go mór é. Córá dó. Bhailim héin gansaí agus léana cheannach. Sin léana yes, Howlinson. Ciúcha ceann. An ceann buí in aice leis an gceansaí gurm. Cé bhéad tá €9 is tucha, agus nó an 9 cent. Tá sin séir go leor. Sin an ceann ceart mar sin. Cad fí the gceansaí? Ara lá cínte le. Sin, mar sin. Script. Ailín. Féach ar an ngúna seo. Nach bhfuil sé sin go deas. Look at this dress. Isn't that nice? Ní Míle mé, tá sé an ada. I don't like it. It's very long. Well, céirt faoin sciorta deas dearg seo. What about this nice red skirt?
Tá sin deas ceart go leor. Cé bhéad atá That's nice, okay. How much is it? €10 cent. €40.99. Ooh, tá sé sin on there. Oh, that's very expensive. Níl sin there. Sílam se go bhfuil sé sin sléir. Féach an seo, tá 10 ní an gceann seo agus níl sé deas churbe. That's not expensive. I think it's cheap or inexpensive. Look at this. It's €40.99 for this one, and it's not as nice at all. An bhfuil tú chunaiche a cheannach mar sin? Are you going to buy it so? Tá, is málam go mór é. Yes, I like it a lot. An is script Pól, and now Pól's script. But while I'm féin Gansi agus Léine a cheannach, I'd like to buy a sweater and a shirt. Sin Léine yas hall an sin. That's a nice shirt over there. Ceacha ceann, which one? An ceann buí leis an Gansi gurm, the yellow one with the blue sweater. Cé bhéad atá How much is it? €9 is 3 cent. €39.99. Tá sé sin saor go leor. Sin an ceann ceart mar sin. That's cheap enough. That's the right one, so. Cad faoi the Yancy, what about your sweater? Ara lá éigin ella, oh, some other day. Sin mar sin. That's that, so. And Éisteacht leis an script. And now listen again with the script. Ailín agus Pól a Siopadóireacht. Córá a héan. Fiach an ngúna seo. Nach bhfuil sé sin go deas. Ní Míle mé, tá sé anada. Well, céad faoin sciirte deas dearg seo. Tá sin go deas ceart go leor. Cé bhéad atá €10.09 cent. Ó, tá sin an daoir. Níl sin déir. Síl Níl sin déir. Sílim se go bhfuil sé sin séir. Fiochansa tá 10 an gceann agus níl sé deas chorbe. Bhfuil tú chunné cheannach mar sin? Tá. Is málam go mór é. Córá dó. Bhailim héin Gansi agus Léine cheannach. Sin Léine yes, Howlanson. Ceacha ceann. An ceann buí in aice leis an Gansi gurm. Cé bhéad tá €9 is tucha, agus 9 cent. Tá sin saor go leor. Sin an ceann ceart mar sin. Cad fi the Yancy? Ara lá cínteile. Sin, mar sin. Agus an éis na freigraí, Ailín. Rá a cheanna sí, sciirte. Dá, dearg. An price,
€10 nó chnaí. Ceapan Ailín go bhfuil sé saor. Ceapan Pól go bhfuil sé róghléir. Agus Pól rud a cheannaigh sé léine dá buí an price €9.30 ceapan sé go bhfuil sé saor. Anois, lay an slucht amach os ord, and now read the passage out loud. Ailín, Pól, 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 Ailín. Agus sin deire le Rannóg a hocht Ailín agus Pól ag Siopadóireacht, le múna, cineálacha éagsúla Éadaí animnú, ólas a lurg agus a thuairt faoi gha, tuairimíoch ar an uail, ag fífrí faoi chostas agus ólas a thuairt faoi chostas, naming different types of clothing, seeking and giving information about color, giving opinions, asking and giving information about the cost. Tá na nótaí agus bilóg a oibre le fáil in éanacht le cóid fuaimne agus nasca na cuisle suíomh lúscartaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website, simplyjacinta.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thuairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Theastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tásúlgam gur bhain sibh tanna bhas. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.